Sal kisa jorani swkango Korbuk RD block ni MLA Sanjoy Manik Tripura bo lukurokni bwskango kokthum thumnai koktwma thumnairokni bwskango kok rimani tini sal kisa jora romwino nasingwi tongdi ang tei bo tini BJP rokno tini chini bana romphainani bagwi obo hairokno twiwi kok samani tabuk haino hai kiphilwi tini aat family 27 voter tini BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha hini tini MLA Sanjoy Manik Tripura bo sawi khwnarimani koktwma kasai phaikha. Ahai kheno teibo sai khwnarikha bo Korbuk RD block ni MLA Sanjoy Manik Tripura bo tini lukurokni hamjakma hai khe ba o lukurokni hamjakma baino tini bo obo hai khe MLA mano, omo hai kheno bo o lukurokno bo kok rikha, ang norokni bwskango chukya phano manya phano ang norokno je mansak chubanai, phaidi jotono yapri kaisa khe baklai chalaiano, baklai tonglaiano. Ahai kheno tini mohai kokthumai kothomarokno khwnawi ani kokrokno nawino tini BJP yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha hini MLA Sanjoy Manik Tripura sawi khwnarikha. Tini o Tipra Mothani bana romthani thangwi sogwi laikha Korbuk RD block ni secretary Bishal Debbarma tei Korbuk RD block ni president tini Topon Debbarma akusongrok thangwino tini o Tipra Mothani bana romphainairokno lamsokma panda songchawi rithani. Sawi manya tabuk kubui kubui da tini Korbuk RD block ni BJP khainai Tiprasarok tini kwmapai thangno tini Tipra Mothao mang phaipaino. Dal dal party yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Unijati long live. Long live, long live. Tiprasa ke. Jai. Bubagra ke. Jai. YTF ke. Jai. TWF ke. Jai. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Tiprasa ke. Jai. Tiprasa ke. Jai. Dal dal party yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini dal dal party yakarwi Tipra Motha bana romnairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Hambai. Onno party ni yakarwi Tipra Motha bana romnairokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Dal dal party yakarwi phainairokno chwng khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Maharaja long live. Long live, long live. Bubagra ke. Jai. Bubagra ke. Jai. Maharaja ke. Jai. Hambai. Tini Bubagrani tang bwtangno nugwi tini bwswk family ni bwswk voter tini Tipra Motha join wngkha? Hambai, joto chini Tiprasa dopharokno khabai khukbai hambai yapharo. Chwng tini oro Sorot Bikas Parao tini 21 tarik November. O jagao chini Mintu Chakmani netritwe oroni aat poribarni 27 voter, oroni jara chini Chakma bai bun tongnai, borok tini Tipra Mothao jogdan rwkha. Tamni bagwi rwkha hinmale, Tipra Mothano ekmatro bikolpo je Tiprasani bagwi, 19 dophani bagwi je rokha kobos wngwi tongnai, aboni bagwi borok biswas khaiwi tini borok chini Tipra Mothao jogdan khaikha, Bubagrani netritwe je chwngno guide rwi tongmani, chwngno pura North East ek khaimani, taibo bono nugwi hamjagwi haino hai borok chini kwbangma voter tabuk phaikha. Thangnai barobo chwng joining nakha Mokpara, Kunjoni Mokparao. Agami dino bo chwng phainai maso bo chwng joining nanai. Bahai khe chini lagatar ekdom, mane lagatar chini se joining ni bagwi chwng abo wng tongo. Jai hok, belai khe hambai, borok jara tini phainai, borokno khabai khukbai hambai yapharo. Borok Tipra Mothani kaisa sodosyo. Tini Tipra Motha wngkha kaisa poribar hai. O poribarni sodosyo wngkha joto ta tini phainai borok bo chini sodosyo o poribaro hapaiwi 27 voter jara tongnai, borokno ang belai khe khabai khukbai hambai janogo je borokno welcome khaio Tipra Mothani party o. Ar bini sathe sathe ang Mintu Chakma, bono ang belai khe ang bono credit maru je bo sakha, nwng buphuru somoi rwmanai, chwng ready, wait khai tongo chwng sudu, mane sudu Tipra Motha o phainani bagwi, join rwnani bagwi. Belai khe hambai Mintu no, bono bo credit phai. Ar o jaga phai manjak phaijak chini president kwcham, chini joto tak to chini obo kwrwi kha. Obo o party to mane je committee to agini tabuk kwtal committee khaka hwnkhe to aphuru aphuru president kwcham, former president boron Sri Jonamoni Tripura bo phai sokphaijak, chini oro phai sokphaijak, ungkologo chini kaka babu Tusharkanti Tripura bo phai phaijak, senior leader, chini oro phaijak chini Topon Debbarma sokphaijak, oroni Bishal Debbarma sokphaijak, Nondoram Tripura. Chini bobo sokphaijak, Rajesh Tripura sokphaijak, Gopal Tripura sokphaijak, Khotendra Debbarma, Samir Tripura. Jotto netritwo, oroni local jara netritwo tongnai. Oro chini upojati Chakma soho jate aro je phainai rokno bo. Jotono chini Peter Debbarma soho kwbangma netritwo tei phaijak chini oro. Borokno tinini je joining program jara phainai rokno bo, norokno joto paiphlai hamjakmung Bubagrani pokho theke. Chwng ang norokno hambai yapharo. Ang oro slogan rwna muchungo, norok kisa ano obo rwdi. Hwnkhe o jaga chini oro slogan rwnai wngnai, borok rwthung. Bubagrani long live hwnwi norok slogan rwdi, Tiprasa long live hwnwi slogan rwdi.